Pamiarsa, gegiras antuk nglestariang alam saha kritik sosial kalimbakang olih seka truna-truni STT Trima Banjar Semaga Penatih nglintangin karya ogoh-ogoh mamurda Polo Embuh ring Nyepi warsane mangkin. Patitis inucap mawit saking filosofi Jala Sidi Suwita. Ring basa Bali, polo mateges otak utawi pikayunan, raris embuh mateges kirang, murda inucap nirgamayang kahanan i manusa sane katureksain sampun nenten wicaksana ring sajeroning mapikayunan, momo angkara, tur nenten urati ring wesanannyane majeng palemahan. Sekretaris STT Trima Banjar Semaga, I Kadek Indra Pradika Putra, maosang, ogoh-ogoh inucap ngambarang angga manusa sane momo, mabat alas, taru ageng, sane pinaka cihna alam puniki. Lianan punika, kaunggahang figur atma sane makta otak sane rusak, raris kacabut kedis gagak agung cihna kapatihan. Samertinnyane, ritatkala pikayunan sampun kaon, majanten alam taler rusak, toyane nenten sida ngresep ka tanah, alas ical, pamuputnyane kapanggih banjir. Pikayunan inucap embas saking rasa urati, ring rusaknyane palemahan ring Nusantara, pamekas ring Bali. Ipun ngicénin imba, banjir sané nglintang ring Dénpasar miwah Badung ring warsa 2025 lintang. Sangkaning kirangnyané genah toya ngresep saha akéhnyané alas sané sampun gundul. Kami deskripsikan bahwa Polo Embuh yaitu yang kami sampaikan, di mana Polo Embuh itu mendeskripsikan kurangnya pemikiran ataupun rusaknya pemikiran dari sebuah oknum yang kami bisa deskripsikan kali ini, yang kami tuangkan itu melihat dari case-case peristiwa dari yang kejadian dari sekitar kita, yaitu bencana alam, yaitu dari banjir, musibah yang kerap menyalahkan dari cuaca, yaitu hujan, tapi tidak memikirkan dari dasar, yaitu hal kecil yang timbul dari bencana tersebut, yaitu kerusakan pikiran itu sendiri. Selain saking material, ogoh-ogoh puniki ngunggahang konsep ramah lingkungan, bahan sané utama nganggén tiing, rotan, saha kertas bekas sané sampun kakawitin daweg Désémber né lintang, tur ancengnyané puput ring tengahing Fébruari. Samian kakaryanin antuk mandiri olih krama lokal antuk tagline Total Lokal Loyal. Ngawit saking undagi, prakitan teknik, pengelasan, kantos ngukir pepayasan olih pemuda-pemudi Banjar Semaga antuk gotong royong. Nglintangin kasanga festival, STT Trima Banjar Semaga ngaptiang ogoh-ogoh Polo Embuh sida nyuguhang seni pinih becik kantos nglintang ring titik nol Kota Denpasar. Yana, Bali TV.